Mae'n ddi Gwener a chroeso i chi unwaith eto yn ôl i'r Gell yma yn lôn y ffrwd. A diolch fawr iawn i chi am sawl un ar ei ddanfon neges oedd yn mynd o'n dda i mi a Gwenan ar ben blwydd yn priodas. Rwan, o'n i ddim os da chi wedi bod yn gwylio'r newyddion heddiw. Mae yna bob math o straeon, ond un sydd o ddiddordeb arbennig i ni ydy'r hawl fydd gan bobl i deithio i wahanol wledydd, heb orfod hynna'n ynysu wedi iddyn nhw ddod nôl. Mae stori o ddiddordeb personol am fod Heledd y ferch wedi bod yn yr Eidal ers misoedd a mae'n dod adre am ychydig o wyliau mewn llai na thefnos rwan. Felly, da ni eisiau gwybod be fydd rhaid iddi hi i wneud. Rwan, un o'r pethau amlwg yn y stori yma ydy bod hi'n ymddangos fod Llywodraeth San Steffan ac yn arbennig Grant Shapps, yr ysgrifennydd trafnidiaeth, wedi awgrymu fod y llywodraethau eraill datganoledig yn y wlad yma, Gogledd Iwerddon, yr Alban a Senedd Cymru, bod rheini rywsut wedi creu oedi yn y broses. Lle oedd o'n awyddus i wneud cyhoeddiad rhai dyddiau yn ôl, oedd rhaid aros am ychydig. Rwan, cafwyd ymateb digon chwyrn o'r Alban mewn cyfweliad bore yma ar y teledu, yn dweud, wel, cafodd y llywodraethau eraill ddim y wybodaeth tan hanner awr cyn cyfarfod lle oedd disgwyl iddyn nhw benderfynu just fel yna a oedden nhw am ddilyn Lloegr a'i peidio. A mae'n amlwg fod y llywodraeth yn Llundain yn disgwyl i bawb just dderbyn be oedd yn cael ei roi heb ystyried y mater o ddifri o gwbl. Rwan, dwi ddim am wneud pwynt gwleidyddol. Mae'n ddigon o wres yn cael ei godi ynglyn â'r modd mae gwleidyddion yn gallu peidio deall be di ystyr datganoli ac yn y blaen a rhai pell i ffwrdd yn gwneud penderfyniadau sydd ddim yn berthnasol yn lleol. Ond, mae gweithio allan pwy sydd â chyfrifoldeb dros rhywbeth yn gallu bod yn anodd. Am hynny wir mewn sawl maes. Mae'n hawdd iawn pwyntio bys, yn dydi? Mewn llywodraeth, boed yn genedlaethol neu'n lleol, pwy sydd â chyfrifoldeb? Ymwneud gwaith a busnes, pwy sydd i gwneud be, pwy sy'n gosod i lawr yr amodau. Ymwneud addysg, pwy sydd yn gyfrifol, y llywodraeth neu'r athrawon, y prif athrawon, pwy? Mae'n dŵn i gofr hen stori yna dydy, lle oedd yna 4 cymeriad. Enw'r 4 oedd rhywun, unrhywun, pob un a neb. Oedd yna job angen i gwneud, a dwedwyd wrth bob un amdani. Gallai unrhyw un fod wedi gwneud y job, ac fe ddylai rhywun fod wedi gwneud y job. Roedd pob un yn disgwyl i rhywun wneud y job. Ond am na nath rhywun y job, neb nath y job yn y diwedd. Mae'n stori ddoniol efallai, ac eto, da ni yn gallu ffeindio pob math o resymau dydyn ni am osgoi cyfrifoldeb ac osgoi gwneud yn gwaith yn iawn. O'n i ddim byd i gwaith llawer un ohonoch chi, ond mi ydw i'n weinidog. A digon o dynnu coes, mae un diwrnod yr wythnos da ni'n gweithio ac yn y blaen. Ond rhaid i mi gyfaddau, mae yna her a phwysau yn y gwaith yma na tydi'r rhan fwyaf o bobl ddim yn sylweddoli. A mae'n anodd weithiau gwybod be i wneud a sut i wneud o. Ac eto, wedi deud hynny, mae yna bethau sydd yn syml ac yn ogoneddus am y gwaith yma. Yn gyntaf, does dim diffyg communication, fel ac y byd rhwng Llywodraeth Llan Steffan a'r 2 gwlad arall. Mae Iesu wedi gosod allan yn gwaith ni'n glir iawn. Ewch gan hynny a gnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwyn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân a dysgyddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chi. Mae'n syml yn dydi? Gwneud disgyblion. Sut mae gwneud disgyblion? Ewch i'r holl fyd, meddai Iesu, a phregethwch yr Efengyl. Pregethu nid yn yr ystyr o sefyll mewn pilpid yn unig, ond fel y dydodd Paul wrth Timotheus, pregetha'r Gair bydd yn barod bob amser bod yn gyfleus neu'n anghyfleus. A mae hynny'n golygu yn siarad, mae'n golygu byw yr Efengyl yn ogystal â'i dweud hi yn dydi. Be ydy'r Efengyl? Wel, unwaith eto, da ni'n troi at y Testament Newydd a da ni'n gweld. Dewisais beidio gwybod dim yn eich plith ond Iesu Grist a gyntau wedi groeshoelio.
mae'r neges wedi rhoi i ni. Be dyn ni fod sôn amdano fo? Dyn ni fod sôn am fyd yn ei angen a gwaredwr wedi dod i ateb yr angen yna. Nid ein pregethu'n hunain yr ydym, meddai Paul, ond Iesu Grist yn arglwydd a neuna'n weision i chi mwyn Iesu. Sdim rhaid i ni ddyfeisio rhyw efengil, creu rhyw syniadau newydd yn hunain. Da ni'n cael sôn am yr un ddoth i fyw yn ymplith ni fel un ohono ni, i wynebu'n holl dreialon ni, ac yna i gymryd yn beiau i'r groes a diodde'r canlyniadau yn y twyllwch mawr oedd ar y groes. A gwahodd bobl i roed eu ffydd yn hwnnw, i gredu yn hwnnw. Fedrwn ni gyflawni yn gwaith fel gweinidogion. Un o fidiau mawr y misoedd diwetha oedd digon adnoddau ar gael i ddelio efo'r pandemig. Mi ddaru llywodraeth bwmpio miliynau o bunnoedd yn do i fewn i'r fenter boed trwy gael PPE neu drwy geisio arbed swyddi. Ond mae'n amlwg nad oedd yn ddigon i arbed miloedd o fywydau, a dath yn amlwg bellach fod miloedd o swyddi hefyd yn diflannu. Sdim digon adnoddau. Beth am waith gweinidog? Pa adnoddau mae'n meistr ni yn ei gynnig? Wel, mi addawodd Iesu, fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi. Mae'n Jerusalem, yn holl Jwdea, Samaria, a hyd eithaf y ddeiar. Mae Duw wedi dod ato ni yn yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân sydd wedi anfon ato ni fel y byddwn ni er y bod ni'n llestru pryd ac yn methu dro ar ôl tro, mi fyddwn ni'n dwy'n ffrwyth. Ffrwyth sydd i weld ar draws y byd i gyd. A phan da ni'n siŵr beth da ni'n neud? Os di rhywun ddim yn siŵr sut maen nhw fod gwneud rhywbeth, wel, fel arfer, maen nhw eisiau mynd at y bos, ond weithiau mae'r bos hwnnw bell i ffwrdd. Ond tydi'n bos ni ddim yn bell mewn rhoi swyddfa yn Llundain. Yn awr, meddai Iesu, yr wyf fi gyda chi yn wastad, hyd ddiwedd amser. A da ni'n cael troi ato fo, troi at yn tad mewn gweddi unrhyw adeg, a gofyn am gymorth, am oleuni, am nerth ac am ddoethineb y gras. Be am y cyflog? Be am y cyflog? Mae yna sôn yn does sawl tro ynglyn â chyflog gweinidogion. Yn gyflog sydd ddim yn gyflog gwych iawn. Wel, gweision digon anfuddiol ydyn ni bob un ohono ni. Da ni'n mynd a heiddi hyd yn oed yr hyn da ni'n gael, dwi'n siŵr. Da ni'n mynd a heiddi dim am yn hymdrech. A mae e'n gallu bod yn anodd arno ni weithiau. Ond yng ngeiriau'r apostol eto. Rwyf fi'n cyfrif nad yw'r dioddefiadau presennol yw cymharu a'r gogoniant sydd ar gael i ddatgyddio i ni. Ddedodd rhywun un tro oedd yn weinidog. Well, maybe the wages aren't so good, but the pension's out of this world. Mae yna ddydd yn dod, pryd y cawn ni sefyll ger bron yn meistr yn harglwydd. Mi gawn ni edrych a mi gawn ni weld i fod yn gwendid wedi dwy'n ffrwyth trwy yn ymdrechion sal ni. A dyna'r gwaith dwi wedi cael yng ngalw iddo fo. Bu erioed y fath fraint gan unrhywun erioed. Gweithio i'r brenin mawr, sy'n dwy'n plant i mewn i'w deyrnas dragwyddol. Rhyw ddydd mi ga i weld pa ffrwyth fi'r gwaith yma, ond nid fi gaiff y clod. Duw fydd wedi gwneud y cyfan, ac mi fydda i'n hapus efo pawb arall i roi'r gogoniant iddo fo. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd, da ni'n gwybod fod bywydau pawb yn wynebu pob math o wahanol her. A da ni'n ymwybodol o ddiwn tad fod bywyd yn gallu bod yn anodd iawn i rai. Ond da ni'n diolch dy fod ti wedi'n galw ni i ddilyn Iesu fel i ddisgyblion. Ac fel i ddisgyblion hefyd, i ddwy'n ffrwyth i ti. Ffrwyth fydd yn para i dragwyddoldeb. Pryn ydyn ni weinidogion,
neu jyst yn ddisgyblion sydd heb yn galw i'r gwaith arbennig yma. Helpa ni fod yn ffrwythlon i ddod yn gogoniant mawr i dy enw di. Ac os rhywun yn gwrando o arglwydd sydd ddim eto wedi profi'r gras o gael dod yn blentyn i ti trwy Iesu Grist, o gad iddyn nhw rwan fentro rhoi di ffydd yn yr un gwaredwr fydd yn troi allan i fod y meistr gorau gawson nhw'n i bywyd erioed. Amen. Wel, fydd i'n ddisadwn fory fyddai ddim yn rhoi myfyrdod tan dilyn, ond mae yna wasanaeth bore dy Sul yn dod o Capel y Ffynnon. Y tro yma nid fi fydd yn pregethu, ond parchedig rhodri Glyn o Lansanan. A wedyn, os fydd Dyw'n caniatáu, mi fyddai yn ail ddechrau'r myfyrdodau bore dy Llun. Dan eich bendith.